sifat setan. Aja lalo to mapperri-perri, karena ujung-ujungna mapperri-perri adalah kecelakaan. Mapperri-perriki manre, nanreki nanre. Mapperri-perriki minung, lalo inge massu. Mapperri-perriki mabbala motoro, massambung, sala cedde koki rumah sakit lettu. Jadi semua yang terburu-buru, tergesa-gesa, Bapak Ibu, kata Rasulullah itu hindari. Makkeda magi naparellu hindari, karena di dalamnya banyak musibah yang akan terjadi. Akan tetapi, hadirin jamaah, di sambungan hadis ini narampe Nabitta illa bi khamsah. Iyaro mapperri-perri naseng Nabitta ujung-ujungnya adalah kecelakaan. Naikiya illa bi khamsah, naikiya engka lima, engka appa passeng parellu iperri-perri. Jadi naccakki awalna Nabitta mapperri-perri, tapi akhirnya ada illa, ada sesuatu yang diinginkan Nabi untuk iperri-perri. Di antara yang empat itu, Bapak dan Ibu, di antara, maksud saya, kira-kira de'na selesai matu ibahas, mungkin hanya satu dua. Yang pertama, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekalipun iyatu mapperri-perri jama-jamanna setangnge, naikiya appae passaleng parellu taperri-perri, nomoro seddi, wa qada'ud daini iza wajaba. Perri-perri laloi waja irette narekko jatuh tempo. Jadi utang, Bapak Ibu. Magi naelorengngi Nabitta iperri-perri waja inrengnge. Pertama, iyaro yasengnge ajjala de'na risseng. Karena ajal ini, hidup mati ini adalah rahasia Allah. Mate ammaki, na de'ni waja. Makkeda maga memang inrengnge naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak dan Ibu, naparellu iperri-perri. Nasaba nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Narekko engka ummatku, umma mateppe yang beriman, kata Rasulullah, mate baja sangadi naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi, na engka inrenna de' nawajai rohnya, nyawana, takgattungi pallawangenna langi'na linoe. Jadi ero nyawata, Bapak dan Ibu, de' natarima Puang Allah Ta'ala ko engka inrettu. Hatta yuqda anhu, iyapa natarimai Puang Allah Ta'ala nyawata, narekko engka keluargata pajaraki inretta. Makanya jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadikan wasiat. Setiap kali Bapak Ibu engka melo ipegau, musawaraki dengan anak, dengan menantu, dengan keluarga. Nah, engka melo usaha upatottong anak, naikia butuh modala sikkoe, lokka wasa menre tu, Nak. Saya mau utang. Akko pung ajimmu, de' to, Nak, kira-kira 300 mo juta, Nak. Contoh, Bapak Ibu. Jadi pada saat ini kita sepakat dalam keluarga, otomatis mancaji wasiatnya, Nak. Lele ammaka ri pammasena Puang Allah Ta'ala baja sangadiana, idi tu. Idi tu. Aganna idi tu, idi mpajaraka. Iya, dijadikan wasiat. Iya tu pale maresse ri sese tampajang, bagi memang rukun. Bagi memang engka pura yalli untuk bayar utang. Makkeda magana, iya ko de' tawajaraka inrekku, de' tu lattu ko olona Puang Allah Ta'ala. Roh saya akan tergantung antara langit dan bumi. Jadi ini perlu wasiat, Bapak dan Ibu. Inreng agi-agi. Iya, ko pole ka sikolae micca kampe bolo. Saya bawa, paitangngi anakna matoakku. Makkeda, "Baik, oleh-oleh apa itu, Bapak?" Makkeda ka, "Tania oleh-oleh inre. Inre, engkai Pak Mas onna lokko sikolae." Iya, Pak Mas. Tiwi sapatu, tiwi sulara, tiwi waju batik. Yang kemarin tellu alang. Sapatu masih licce, waju batik, malah tekka salara polo. Siaga itu, Bapak? 5 500.000 sibulenni, de' to nasiam. Makkedani bapak, "Wasengngi itu lima dawangnge mate ammaki. Iya tu pawisseng mua. Tapi kalau besok lusa ada yang kita ambil, kami keluarga tak tahu, Pak, makani madrasah gitu." Jadi jadikan masjid. Tappa makkedai, "Pak, lo cek sertifikasi, wajak manapani Pak Mas." Ah, kalau seperti ini, suami punya cicilan, istri mendukung, baiti jannati. Rumahku adalah surga. Tapi ko engka melo nalli bapak, nacicil bapak, de' nasetuju makkunrai lattui, minta, minta. Iya lagi, de' wali aga de' urengngi, iko, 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 de' na, ranakana na lino itu. Atau sebaliknya, istri punya utang, suami mah ranakana lino. Makanya perlu musyawarah bapak dan ibu. Aja lalu, hadirin jamaah. Suatu waktu saya dipanggil ceramah takziah. Yang meninggal itu teman, ye, teman sesama PGRI guru. Suaminya juga guru. Ye, mattengngaka mattakziah sebelum diupacarakan. Iye, marukka tauwe ko lalenna bolae. Tama kasi lakkainna, "Ndo, pamukko itu sappoku mana magi tu na marukka." Iyo, iko ndo na baca deppe ko na. Magi ndo, makkeda, "Mompo inrenna binemu na 20 juta." Mate mani nompo. Tapi nasaba burane kanja, burane ulaweng, aga napau, oh iya to, wissessa, padahal silalonna nisseng indo'na meni podangngi. Tapi makanja iyaro buranewe iya, podangngi indo iyaro nonroi manittummu minreng, matu insya Allah ko poleki kuburu'e, suruni lao mai tiwi kutansi. Jadi penting itu, Pak, ya, ko engka sangkutan masalah utang piutang, kulaloki sabbi alam kubur. Apa yang menjadi saksi di antara kita, ya, boleh benda mati, kutansi. Kulaloki. Makkeda magai, iya ko de' gaga hitam di atas putih, masussa matu mundi mesaki sikaraka. Contoh hadirin jamaah, ada keluarga. Iyaro keluarga ewe ipodakko mure, jami galungnge dia, iko mani missengngi, engke rentiena wajai. Jaji mate iya punnai galung, lokkena makkeda mure, tapi lesungekka itu rentiena galungnge, lokna ancajang, nak pelang-pelakko, nalekka mo itu galungnge. Ya apa? Nah, na de' gaga lo bangun-bangunki, mure tak mako. Nabi lagi bapak dan ibu, siapa yang menjadi musuh utama Rasulullah? Abu Jahal. Abu Lahab. Niga iyaro murena maneng Nabitta. Abu Jahal na lo muragai nauni Nabitta. Abu Lahab de' gaga deceng-decenna Nabitta, sampai-sampai Bapak Ibu dalam sejarah de'pa namate Abu Lahab, engka memang tona sertifikatna penghuni neraka. Makanya diabadikan dalam Quran. Jadi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ayana tu naparellu hadirin jamaah. Perlu engka sabbi. Kalau tidak ada saksi hidup, minimal dua, minimal tiga. Sabbi benda mati lah dalam bentuk kwitansi atau mungkin foto di video. Ade'na tu. Nah, daripada sisusaki. Yang kedua, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu waktu, Pak Ibu, kasedi sahabat mati. Jadi, loni sampajangi, laoni pangulutta Ali bin Abi Thalib, duppaiwi Nabitta, "Ya Rasulullah, purani icemme, purani iwalu surona Allah Ta'ala, idi mani itajeng, pimpin para sahabat untuk sholat jenazah." Jadi Nabi sebelum takbir, ketemu istrinya ini sahabat, tanaiwi, de to gaga inreng nasalai. Kalau ada utang yang tinggalkan, podangi, engka moka waramparang nasalaikangngi keluargana untuk bayar utang. Jadi hadirin jamaah, Ali bin Abi, Pangulutta Ali datang ke istrinya. Ibu, tabe addampengekka nasuroka Nabitta. Iye bapak meninggal, de to gaga inreng nasalai. Jadi mette benena, engka tu kasi. Engka mua waramparang nasalaingekki, duit kan, agi-agi, wedding tapake makkamaja inreng. Makkedaro benena dengan linangan air mata, "Jangankan bayar utang, selama malasa lakkaikku, kadang kami makan, kadang tidak. De gaga to peddi ko lalenna kampongnge, saliwenna iya kasi. Sibalakkaikku telluka maranak, ada anaknya satu." Jadi tidak ada harta. Jadi kabar ini sampai ke Rasulullah. Makkedai Pangulutta Ali, surona Allah Ta'ala, de tu gaga nasalaingengngi kasi. Ndak ada untuk bayar utang. Jadi pada saat itu, Bapak Ibu jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sore Nabitta ai. Pada idi'na saba sampajangi, idi'na Umi Umar bin Khattab. Saya ndak mau. De uelo pimpiki massampajangi iye sahabat. Makkedai Pangulutta Ali, "Ya Rasul, sahabat inilah yang selalu saya berdampingan di medan perang. Saya dengan pedang, dia dengan bendera. Di perang Badar ini kakinya ada enam panah yang menembus, bahkan angkat tembus banrengna, de menakannya perutna, de topa narapi jalan na de namate. Ini sahabat, ya Rasul." Makkedai namo sahabat, pada idi'na sahabat, sampajangi. Jadi mate Nabitta. Jadi setelah Nabi mau pulang, enak, Pangulutta Ali kembali. Nalallungi Nabitta, "Ya Rasulullah, tolong kembali pimpin kita para sahabat sholat jenazah. Terakhir mappegau deceng ko sahabat, tolong pimpin kita. Menyangkut masalah utang piutang sahabat ini, iya pattanggulangi, iya pappajak maneng, insya Allah." Nabi kembali. Jadi singkat kisah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah selesai sholat, dibawa ke kubur, ilammai Ali bin Abi Thalib mattarui lokka mewa sita Nabitta. "Ya Rasul, tolong sampaikan ilmunya kepada saya, nanti aku sampaikan kepada para sahabat." Makkedai Nabitta, "Aga?" Makkedai, "Maga memang yang nak nacekki sampajangi ro sahabat. Gara-gara ada utangnya tidak ada bisa dipakai bayar." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mappebali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ali, satu kalimat dan sampaikan kepada sahabat bahwa yughfaru lisyuhada'i, semua dosa-dosa orang mati syahid akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ya, dan pengamanan dosana, yaitu to mate syahid. Kullu dzanbin, semua dosa kecil, dosa besar, semua diampuni, illa daini, kecuali utangnya. Jadi buat apa saya pimpin kalian para sahabat sholat kalau toh juga de diaddampengeng dosana itu sahabat? Rugi bawang. Karena menyangkut masalah utang piutang ini adalah hablum minan nas. De nawedding natarima Puang Allah Ta'ala nyawana itu matewe, yako de naselesai yolo sangkutannya kepada sesamanya. Pak, utang ini. Jadi itu inreng Bapak dan Ibu, udah lupa. Utang menyangkut masalah hubungan kepada sesama, ya nonangi waseng. Dan juga utang kepada Allah. Jadi kepada Allah nanti kita bahas. Bapak dan Ibu. Jadi ko mappakkoni aga. Kemudian Nabi kembali melanjutkan, "Ali, tolong sampaikan kepada umat, manakala engkau keluar berdakwah, Ali, bahwa man mata wa alaihi dirhamun aw dinar, Nigi-nigi lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala baja sangadi di antara umat. Tinggalkan utang 1 dirham, 1 dinar, karena dirham dinar pada masa Rasulullah. Ya ko idi ko maiye 1000 rupiah, 2000 rupiah. Barang siapa yang tinggalkan utangnya, na de' gaga ahli warisna mpajaringngi, tidak ada yang bayarkan, nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qudiya min hasanatihi. Pada saat dia sampai di hari kemudian, bahasa kita makkada dia akan sampai dalam keadaan miskin. Lattui dalam keadaan kasi-asi. Mage? Karena utang yang kita tinggalkan, Bapak dan Ibu, semasa di dunia akan dibayar dengan seluruh kebaikan, seluruh pahala ibadah kita. Wattutta ku linoe, mage? Nasaba makkeda Nabitta, "Laisa summa dinar wala dirham," karena di hari kemudian di hadapan Allah kelak, tidak ada lagi dinar, tidak ada lagi dirham, de' nagaga waramparang, de' nagaga dui. Jadi, aga dipake makkamaja matu? Seluruh pahala dari ibadah kita, cappu manengngi ipake makkamaja itu. Jadi, hadirin jamaah, biasa wala bonga-bonga yakko maddakwaka di luar kota, di kecamatan, makkadaka, iyatu matu idi petanie, yakko lo'ni tama suruga, tapi tekkeki ko malaika'e. Ngaji, lo'ni, loki lokka bega, makkeda, "Alhamdulillah, lo na tama suruga," makkeda, "Jolo-jolo." Engka tau keberatangngi, najolloki engka to lo tama suruga, tatahang malaika. Loka mappasilolongeng, makkeda, "Aga memang?" Makkeda, "Bicarani sibawa." Jadi mabbicarani matu sibawa pabbalu pupue tadi, Haji. Wettu aggalungengngi biasa, puraki tu mala pupu, biasa seddi tu. Tapi nampai iyaro seddi tu lunas. Tapi de' nagenna tappa masiki tellu sak. Dua urea, dua kaseri, iyaro mabolongngi. Lunas seddi to, tapi tellu sak, de'pa tawaja ka tallupai, de' apa halalakan iyaro tellu sak. Jaji, sabar, sabar lagi. Tellu sak, waja tokka tellu, tiga macam pahala ibadata. Agaro nomoro seddi, alekka appalanna hajitta lollong umrata, siseki haji wajib. Tau-tauki umrah, ale manengka appalanna pupu sisa. Iya, Pak. Iya toki ku sentral atau ku tokona Pung Haji. Pura kutu malam, biasa Levi's 501. De'pa mulunasi. Contoh ya, Pak. Jadi yang jelas, iya manenna iyaro semua hutang itu akan dibayar dengan pahala. Makanya Anre Gurutta Rampe akan ada nanti di hari kemudian, Bapak dan Ibu, orang-orang yang sudah kehabisan pahala, alena siappu mebbu ko linoe, tapi di akhirat de'gaga nalolongeng mage, cappu napake makkamaja inreng. Jadi tauwe podecengi appalatta, idi manrasa-rasa matu icalla. Ah, itu yang disampaikan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu, utang kita kepada Allah. Makkeda itu Puang Allah Ta'ala ki Al-Baqarah ayat 40. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aufu bi ahdi. Eh, atakku, penuhilah janjimu kepadaku. Kemudian, ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Pada saat kalian memenuhi janjimu kepadaku, maka aku akan memenuhi janjiku kepada kalian, dan hanya kepadakulah kalian tunduk. Artinya tunduk, iya itu bawang pada musumpah. Jadi Bapak Ibu, janji aga na Puang Allah Ta'ala. Pertama, pada saat kita mau lahir dulu kita diberikan janji, istilahnya ada, aga je asanna yero. Ada janji MOU kita dengan Allah dulu. Alastu birabbikum. Eh, atakku, narekko upassuki salama tama ki linoe, niga melo usompa? Mappebali manenni tu, qalu bala syahidna, de tu gaga wedding usompa Puang, idi mi simata. Jadi timbul pertanyaan, magi pale? Namega to de nassempajang. Mappuasaki matu, mega malampe tolena. Iya to? Mega matu warungnge tabbukka. Ye, desa natutu, de memang sa tabbukka. Horde mi kena pake, tapi tabbukka maneng pintu. Jadi, orang-orang semacam inilah yang disebut dengan orang yang ingkar janji. Tentu ingkar janji itu, aga na kira-kira masalah dalam degaga lain. Pada saat kita ingkar janji dengan janji kita kepada Allah, kan madosa kita. Kemudian yang paling dekat Bapak dan Ibu. Hari ini kita sudah berada di tanggal 22 Sya'ban. Nah, di Sya'ban ini gangkami 30 essona. Berarti aroma ni essona. Kalau di kalender umum, saya lihat, 1 Ramadan itu jatuh pada tanggal 19. 18 malam kita tarawih. Tapi engka to kalenderna Muhammadiyah kita, ya mungkin entahlah, Pak. Tapi tetap kita menunggu pengumuman pemerintah yang sah. Di kalender yang saya lihat itu di salah satu tempat, 1 Ramadan itu di kalender Muhammadiyah jatuh pada tanggal 18. Jadi, 17 malam kita tarawih, 18 malam itu puasa. Tapi kalau secara umum, baik di YouTube, di Google dilihat, jadi, 1 Ramadan jatuh pada tanggal 19. Berarti sekarang tanggal 22. 30 Sya'ban, berarti aroma ni essona. Lolong esso, tama Ramadan. Lokka tanaiki Ibu jamaah. Wa aufu bil ahdi. Pura manenni katu tawaja jancitta. Purani. Pura tasuluri puasata. Iya. Yang lain. Aja lalo nasitoppo dua tau puasata. Siap itu pajak. Makkeda magai, tolo mariorennu Bapak dan Ibu datangi bulan suci Ramadan. Tapi ko engka mopa gala-galaiki, engka mopa puasata. Iya. Yang kedua, Bapak dan Ibu, menghadapi bulan suci Ramadan yang kaitannya dengan utang kita kepada Allah, tentu persiapan kita, persiapan iman. Siap memang ni. Sehingga makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Barang siapa yang bergembira datangnya bulan suci Ramadan, mariomi bang, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Harramallahu jasadahu 'alan niran." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengharamkan silampa bulu-bulutta ko takkaleta nagessa api ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Mariomi. Iya. Tapi tentu orang-orang beriman mario, bergembira, nakanna adanna Nabitta, "Man fariha bihululi," mario nasaba lo mappuasa. Iya ko mario bawami, na de tappuasa ka, ya. Ya kan, kembalinya kepada Allah. Nasaba iya mi to mario, nasaba narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak dan Ibu. Makkeda, Ramadan ini adalah bulan yang penuh dengan mulia. Qad ja'akum syahru Ramadan syahrun mubarak. Bahwa sesungguhnya akan datang kepadamu satu bulan yang penuh dengan berkah, mubarak itu. Bulan apa itu? Bulan Ramadan. Kataballahu alaikum siyam. Jadi lanjutan orang hadis. Di dalamnya itu pada siang hari kalian diwajibkan berpuasa, fihi tuftahu abwabul jannah wa tughlaqu abwabul jahim. Di hari pertama Ramadan, malam pertama bulan suci Ramadan, Iya manenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala naukkai. Dan seluruh pintu neraka ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, wa tukhla fi syayatin, nennia isio manengi setangnge ro ramalang, kecuali STM. Setang mallili. Iya. Jadi, ya, iya, Kak, tapi Bapak Ibu, Kak, kamu tuh STM. Jadi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian, makkedasi Nabitta, "Fihi lailatun khairun min alfi syahrin." Kemudian, akkilalenna itu bulan Ramadan, ada satu malam yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masero lebbi, khairun min alfi syahrin, lebih mulia daripada 1000 bulan. Berarti kalau 1000 bulan, Bapak dan Ibu, 80-na taung. Kemudian makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man haruma khairaha," nigi-nigi ummatku lolongengngi decenna iyaro wennie, maka faqad haruma, maka dia akan mendapatkan 80 tahun akan datang pahala, kemuliaan, dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayantu nassabari to massempajang tasabbe menunggu datangnya malam Lailatul Qadar di akhir Ramadan, 21, 23, 25, 27, 29, 30. Iye, engka to Bapak Ibu mulai pertengahan 15, 17, 19, terserah mani idi. Engka to tellumpenni 27, 29, 30. Iya, ko de nagenna 30, duampenni. Iye, 27, 28, 29, 27, 29. Tapi kemungkinan insya Allah tahun ini Ramadan sampai 30 hari. Jadi itulah yang menjadi utang kita kepada Allah, utamana puasata, bapak dan ibu, utamana tomatoakki, bapak-bapak yang sakit di bulan Ramadan, tolong Pak, masih ada waktu 8 hari, tasumuni laloi puasata. Ya, biasa tu ya lupa, oh jadi, pura kapang masemmeng. Nero to masemmeng, Pak, nasamanna tania yolo lino yolo, mappattani pakkita maccenni otak. Degaga nyameng. Dan orang-orang maridu naseng Nabitta, orang-orang yang sakit dibolehkan tidak berpuasa. Akan tetapi disuluri saliwenna Ramadan, insya Allah. Kemudian yang kedua sekaligus yang terakhir, parellu iperri-perri naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah membayar utang yang tadi, utang terhadap sesama dan utang kepada Allah, Bapak dan Ibu. Yang kedua kata Rasulullah adalah qira'ud daifu iza nazala. Taperri-perri laloi tuanai to poleta. Kalau ada tamu, Pak, makkeda magai, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak dan Ibu, "Wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim daifah." Jadi bukti keimanan seseorang kepada Allah dan kepada hari kemudian, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manakala ia mempercepat melayani tamunya. Jadi, Bapak Ibu, engka to tu punna bola makanja, engka to sitengnga makanja. Pengalaman ni. Tegi ase makanja. Tabe ria, tudang mokki yo, sabbara mokki yo, napassurenni tangngassoi to pole bertamu, wai pole kulkas sibotolo massu mantap. Toh? Sambil napateppo orinna, mebbui, ye, kopsus, tesus. Kopi susu, teh susu. Sabbara mungkin. Jadi itu aneh, mapperri-perri to poleta. Kemudian engka to punna bola wita sitengnga makanja. Iya to, tega sitengnga makanja. Nasuroki tudang. Puraki tudang, nasuroki lokka leu. Toh? Na poleki Juppandang, poleki Palopo onnangnge, alawakki ko Kera. Ai, perbatasan akki Buriko. Na degaga warung koro. Leppeki lao mai mapperri-perri Sukrie. Na de to manre esso. Nangka nasuki lao kale, ulla kale, wae ko mabbicara Mandaringngi bubuan. Iya, Pak. Yang bagus itu Bapak dan Ibu, iya tu punna bola narekko engka to pole tanaiwi. Tette siaganni tasarai sampano contoh. Tette siaga sampano, makkedai loki loro na tengaji. Na mabbettu oteng nangnge akki kaluku. De apa gaga warung. Iya kan mabbalaga dero tamue. De apa gaga warung. Purai pasa panno tetto mater to lattu, berarti de'na pura manre esso. Penrekangngi Indomina yolo. Baik, iya ko to malupu, Pak. Mapetta pakkita. Majappa penaddi. Nasuruki lokka leu. Pekku carana lokki leu. Ya kan seperti itu. Makanya Nabi menyampaikan bahwa kira daifi iza nazala, memuliakan tamu dengan melayani apa adanya secepatnya, itu salah satu perintah dari Rasulullah. Apa riperriki? Malupu to polin. Ya, apalagi makkokkoe. Pak, ya, serba ada. Ya, ko engka to poleku, tappa utelpongi mi, dua pitui. Ya, NSP, Pak, lo ina sungeng, mariawana sijang, nappa lo parake bale. Nangka nuita, tuli bete ni lo nero. Tappa utelpongi, dua pitui. Assalamualaikum, Nek. Ada persiapan tak NSP? Ada, Bu. Kalau gorengnya ada, Bu. Tinggal mau dipanas-panasi. Oke, Nek, minta tolong lima porsi. Lima porsi. Yang di 10 kak tamu. Siap, Bu. 15 menit duduk, tabe, Thomas Sibio. Lo kilo kapega, Neng. Lo kala aja mulai malufu. Di pada apa aja, taleu ri malufu ki. Taleu lo makkura-kura. He, lattu ki keraga, ma cedde marenna nataruan. Make liwa lupu, na de na lo paja. Make na de lo paja ya, masyari. Iya, jadi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, to bala kesimpulan tamani waktu Isya bahwa Nabi memberikan perintah kepada kita untuk al-ajalatu minasyaitan, bahwa jangan kita terburu-buru dalam segala hal karena itu adalah perbuatan setan. Akan tetapi, illa fi khamsa, ada empat perkara yang Nabi perintahkan, apa riperiko? Yang salah satunya tadi adalah qada'ud daini iza wajabat, membayar utang secepatnya manakala sudah jatuh tempo. Kemudian yang kedua, iperri-perri tuana to poleta, manakala ada makkada magai tamu yang datang, kata Allah, Rasulullah itu hakikatnya membawa berkah. Iyanatu makkedai toriolota, tiwi dalle to poleta tu riolo, tapi makkokko hati-hati. Di jakkamai lomi pura-pura bertamu tappa tahipnotiski, nalamana lisi'na lemarie. Iya tosi rupanraseki makkokkoe. Loi bati-bati pakanjaki pelalenanna to poleta, metauki nahipnotis ammaki. Aro kajaja ko tente biasa, Pak, jangan negara kero. Ya, kita tu Pak kami ero pungaji kasi dalam anak foktona. Cap. Jadi hadirin jamaah, kira-kira ya nah, ya Allah barakka, semoga Allah memberikan rahmat dan hidayah. Pada laoni mai Bapak Ibu, kita siapkan diri, siapkan iman. Ramadan tinggal 1 minggu, insya Allah. Nanti pada majappa-jappa muktamai bulan Ramadan dan selalu kita perbanyak doa. Allahumma barik lana Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahilah kami di dalam bulan Sya'ban dan sampaikan kami di bulan suci Ramadan beribadah, insya Allah. Hadirin jamaah, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi.